No es más nada. Señora H, a bailar. ¿Cómo bailan la gente? ¿Cómo bailan la gente? En 3, 2, 1. Fuego. Quiero las manos arriba de toda la gente que está aquí jugando en la liga. Me toca contra el coffee, pero me lo tomaría si fuese una ronda de guaro con tequila. Vamos coffee duro, con un ritmo que suena maniga para aquí partirte el culo. El café no entra en la 85, pero si quiero tomarte pues te tomo y me pego un brinco. Dale, con ritmo instrumentales. Son 3 patrones, los 3 patrones letales. Porque el patrón hoy en día yo soy mi rico. ¿Sabes por qué? Porque yo te fumo como a un perico. Ese flow perro es malo, por eso mi hermano siempre me molesta. Manito, si yo nací arriba, por eso arriba te cuesta, yo estoy en la cresta. Se cree muy bueno el rapero, pero yo le traje respuesta. Está en la 85, el socio dijo brinco. Si brinca sobre esta, yo sí te gano. Se cree muy bueno y rima el carajo. El socio no es tan bueno, negro, no creo que encuentre el atajo. ¡Tiempo! Igualarme, perro, le cuesta trabajo. Tiempo. Son 3 entradas únicamente. 3 entradas únicamente. El tiempo es todo distinto. Bueno, dígame, lo hice mal, jueces. Y le damos una entrada más. Faltó una. Se lo damos, Discúlpeme. Vamos con la última, todo bien. Ok, se lo damos en 3, 2, 1. Papito, déjame que fluya, al menos que una buena la construya. Ey, esa noche me perreó tu mujer por idiota y de paso a la tuya. Yo sí la encajo. Ya, tiempo. Check. Bueno, se van a pelear a mi mujer. Pero no tengo ninguna. ¡Oh! Llegó a Pancho. El check fue para mí o para conmigo. Yo no sé. Bueno, next round, vamos. Vamos a llamar entonces al señor. Mira, vuelta, ¿no? La vuelta. Vuelta. Parce, estoy re perdido ya. Vuelta. A ver. Va la vuelta. Vamos con la vuelta, ¿sí o qué? Dale. Listo. Ya Empieza una. entonces Coffee. Responde Picus. Señor H. No. Va la vuelta. Va la vuelta. Señor H. Listo, ya esta fue la última perdida de la noche. Listo. De la tarde. Listo. Vamos. La última perdida de la tarde, hasta en eso me pierdo ya. Bueno, vamos, señor H. Vamos con ese beat. Y ustedes gozándolo. Y ustedes grabando. Y ustedes con la rimando como 8, rey. Con la mano arriba, como. Wow. Y se lo damos en 3, 2, 1. ¿Qué es lo que te pasa, perrito, si estás quedado? Cuando yo llego te juro que te dejo todo noqueado. Me habla del 85, justo este pelado. En el freestyle estoy como el Chapi. Pegado, puro perreo. Donde rapeas no te veo. Si eso es flow no le creo. Lo mío es mierda, el socio es feo. Yo lo pateo. ¿Qué es lo que pasa, manito? Si es que ¿qué es lo que no creo? Ese rapero está muy mal. El socio perdido como mi rival. No me vas a ganar. ¿Qué pasa ahí? Cambio. No puede sonar, la verdad si yo vengo aquí con ritmo en la persona. Este rapero a mí que me cuenta, claro que soy un peo y en la mierda soy la calma antes de la tormenta. Entra el mejor momento, vengo con un ritmo que viene para matarte en el centro. Tú la verdad es que no creo que puedas pasarme por encima, pues el peo vuela lejos. Ay, yo vengo con ritmo en track, tú no puedes con las rimas que vienen a matar. Este rapero dice que está con peo a ganar, pero no puedes porque yo sí me sé difuminar. ¡Tiempo! ¿Cómo es el monarca?
¡Fuego! De mi novia yo les digo lo contrario. ¿Saben por qué? Porque yo sí tengo huevos subirme en un escenario. Tu novia es tan perra, pedazo de abecedario, que la tuya usa mallas hasta en su calendario. ¿Qué es lo que le pasa, perro? Yo novia no tengo, porque mi corazón yo nunca lo vendo. El socio, como lo ven, está creciendo. Su culo está como su mente, se está abriendo. Pero por lo menos lo aceptas. La verdad es que yo aquí vengo, aquí freestyleando. Tu mente es como tu culo, ¿sabes por qué no tiene rango? ¿Y por qué se está expandiendo, dilatando? Está dilatando, me dice este hermano lo mejor. Creo que yo soy un campeón. Cada vez que rapeo tengo tanto swing y tanto son que es como ponerles un vibrador en el corazón. Pero este no es para tanto. Pones un vibrador en el corazón, pero ¿qué pasa? Hoy en día soy el mejor del rango. Hoy en día te pongo es un vibrador duro y pario cardíaco. Yo te estaría dando una paliza en las rimas que sentirías como Coffee te elimina. Te iba a dar golpes a tu cara y a tu barriga, te lo iba a meter a pelo, el socio puso vaselina. Ruido para Darka también y para esa batalla que estuvo de loco. ¿Cómo es el ruido para esa batalla? Río. Esa es. Vamos, jueces. Están sacando la puntuación. Veo a Bardo sumando. Veo a Spectra también intentando poder congeniar en las Yo decisiones. quiero saber cómo está el público. ¿Estamos bien? Estamos melos. Estamos melos. Sisa. Estamos melos. ¿Estamos melos? Breve. Epa. Vamos a ver entonces. Conteo de los jueces. Y Desde ustedes. 3. 2, 1. ¡Coffee! Ruido para Picus. Ruido para Picus. Coffee, por favor. Coffee. Allá. Anota.